May manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na aldaw sa tuya agabos. Miyerkules ngunyan aldaw kan sa tung mahal na inang Santa Maria day tabi makalingaw. Pasalamat lamang kay Mama Mary sa oral daw na intersesyon sa satuyang pagbuhay-buhay. Our Mother of Perpetual Help Novena live yan sa DCGB taon-taon alas 5:15 ang hapon. Ano man tabi ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to so barkada ta dyan sa opisina kan alkalde kan Vera Catanduanes. Happy birthday kay kumpadreng Eddie Rodolfo. Ang dangog ko dyan sa Virac, ipapaluwas yata ni Alkalde Sammy Lainez ang sarong executive order na madeklarar dyan sa Virac na ang kabangang aldaw half day ang gabos na trabaho, both public and private, pati mga eskwelahan ta birthday ni kumpadreng Eddie Rodolfo. Yan, mga alas 12:01 yata iluluwas so executive order. Ta igwang bangkete. Primero dyan mo sa Plaza Rizal. Inabot mo na ito sa Plaza Rizal, tabi Chief Tech Ramir. Yan, nahiling na ito. And ang pagkabanggi, dumana ang pasibog sa may San Vicente. Dumana. Grande ang bangkete ngo niyan eh. Mga taga Virac tabi, birthday ngo niyan ni kumpadreng Eddie Rodolfo. Kan opisina kan alkalde Sammy Lainez. Tabi? Happy birthday pa de. Pag makanumiring tabi Chief Tech Ramir, taod-taod na laon na pasiring kita sa Virac. Balik lang kita sa agang mga alas 7 ninaga. Maka-attender kita kay itong porsyon baga na hapon na ang laban. Huha! Ogun mo nag-greet na si Sir Renen de los Reyes kan Virac Municipal Police Station. Happy birthday da tabi kay Eddie Rodolfo. O tabi Sir Renen, taod-taod gayud mabarikada na kamo mabugtak na kamo kan mga barikada diyan sa may Rizal Park Tama preparar na kan okasyon. Bukas na da harong niya sa San Vicente, igwa na da ang mga tulda. Uyugon mo an. Iyon na ito itong sulugar na sa San Vicente, so residensya duman ni kumpadring Eddie. Duman lang muna pinagpreparaan an manlain-lain na putahe. Ang dangog ko dainamo mo yang mga 14 putahe sana si kumpadring Eddie. Tabi pa ding Renen na de los Reyes. Itong mga tuldang nahiling mo duman para sana ito sa pagpreparar kan pagkaon. Ang main event da dyan sa Plaza Rizal. Yung dangog ko pati so alkalde ma-issue kan executive order to alas 12 ninudto Ay kamo dyan sa Virac Good morning sa indo. Tingog kan banwaan na tabi, minaimbitar na mag-iriba-iba kita sa kud alas 10:30 ninudto. Kumusta man tabi kamo dyan sa Legazpi? Ang traffic Nako, taod-taod pag-uriristoryahan ta yan. And then dyan sa Albay District tabi, marhay na agaman dyan kay Alaurin
Maray na aga tabi sa imo dyan. Budakay Manay Ellen na Laurin. Extano. Ecstasy. Extano. Sabi ni Sir Renena de los Reyes, garing nga ya so Arcilia Band ang matugtog. Uy, tama ka dyan, Sir Renena. Tama na receive nindong informasyon dyan sa Virac MPS. So Arcilia Band ang matugtog dyan sa Plaza Rizal. Aray na aga sa Macapa Corporation. Diyan kay Don Caloy Loria 2025. Kay Chu Henry Guerrero and kay Chatit Guerrero. Sagkod kay Sir Edsel. Good morning. Yung atin naman na amigo dyan, sponsor natin sa Petron Top Gas Gasul. Diyan sa Virakatan o kaya sa Daraga Albay. Sentrong-sentro, kataning kang saudan, hampang ka na may taplisan ng date dyan sa may Daraga National High School. Yan, Petron Gasul. Iyan ang minapasiram kan luto kan mga nanay ng tahanan for so long a time. Kapartner po yan kang Pilipinas sa oral daw na pagbuhay-buhay. Petron Gasul. Good morning sa Indo dyan tabi, Sir Ato Lim and badakay Madam Sherlyn Lim, Doktora Lim. Katuwang tadyan sa 1st District, kumpadreng Jomar Bien. Good morning sa mga taga-Tabaco, Tiwi, Malinaw, Bakakay. Sa Bakakay tabi ano ba, parang ang mga para tienda yata dyan nasa luwas na kan, nasa gilid na kan tinampo, sa luwas kan merkado. Tama ba? Diyan sa nagarantabay sa 106.9 WGB-FM, ang samuyang FM station diyan sa Tabaco. Maray na aga, DCGB pon sa indong nadarangog tingog kan banwaan kasabay si Pio Fernandez. Ang koresponsal mitabi diyan si kumpadreng Jomar Bien. Chikitan chikitan tandang ketumbang bang ketumbang ketepe tepe tampang bang ketumbang kepe. Ecstasy. Sa 2nd District yaon digdi si kumpadreng Al Armario, si Ans Galero, sagkod si Joshua Bino. And siyempre sa Manibela, Henry Mata de Boy. And sa 3rd District, ang sa kuyang kumpadre, walang lusot ang mga matitinding bareta dyan sa 3rd District. Gabos iyan, baretang lagarto ha. Manlain-lain na aspeto dyan sa 3rd District, pading Jimmy Nasalita. Control Technical, Chief Tech Ramir Tanay. Yan minalusot kan sa muyang broadcast po region-wide sa AM band. Traditional Radio, Ramir Tanay yan sa muyang Chief Tech. Sa newsroom, Yara Unjan. Nangingenot. Padagos ang sumada kan mga istorya lokal asin pag-abang kan mga reports o kaya impormasyon national international sa supervision iyan asin sa direction kan samuyang news director Mardela. Yaon na dyan si Angel na Mustasa. Welcome back, Angel. Pagkatapos na napuling si Amara. Ang samuyang anghel kan DCGB Angel Mustasa. Yaon man dyan Jen Matthew Balyaran kasabay siyempre sa samuyang social media page si Jimos. Tarabang-tabang dyan sa production, research asin sa newsroom, pati naman po sa samuyang sa social media page. Yaon dyan sa Kudsa IT, ang sa kuyang kapartner si Richard Astor, sa Kudsi Tresia Mariletana. Sindaman po ang minalusutkan sa tuya man pong broadcast sa internet worldwide, netwide, DCGB News Online, sa Facebook asin YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Marhay na aga tabi hali dyan sa kuya dyan sa mga nag-arantabay
sa inman na parte kang Pilipinas asin kinaaban Diyos marhay na aga hali digdi po sa Pilipinas. Ako po sa indong servidor sa radyo Pet sa uno na ngunyan kan Feb Ibig. Papapi sa DCGB. Tio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Uyugon moan. Nag-request na daapatinin security detail. May security plan na tabi. So munisipyo kang Catanduanes, Avirac para sa bangkete diyan sa Plaza Rizal. Avirac kan kumpleanyo ni kumpadring Eddie Rodolfo. Sabi ni Sir Renen de los Reyes, nag-request na daa nin security. Pading Eddie na Rodolfo ha. Sorry ka na lang, di ka makakabawi. Wala kang ere, wala kang mikropono. Happy birthday tayo sa imo kumpadring Eddie ha. Pag nagdigdi ka, tamang-tama magdigdi ka ta. May hurong kami buda so barkada tang inhenyero kumpadring Eddie. One of these weekends magdigdi ka ta. May transaksyon kita dyan sa Catanduanes. Mga weekends tabi. Ege. Sige, dire-diretso mo nakita kan mga istorya dyan sa tuyang palibot. Isihon ta daw, nakaready ka, subago pa. Si kumpadring Al Armario. Kumpadring Al, Diyos marhay na Al daw, what's happening? Yes, maray na daw, pade. Kantidad 450 million na project para sa Albay. Pig-request mo niyan kan Provincial Engineering Office na maaprobaran hali sa gobyerno nasyonal. Sa informasyon ni Provincial Engineer Dante Baclao, sa sanggunian panlalawigan, planong pakarayon ang slope protection dyan sa Tiwi Sangay Road sa Uruan. Siring man ining sa Uruan kan Tiwi Albay. Kantidad 200 million. Pati na ang dyan man sa Maynonong kan Tiwi Albay. Yes. Kantidad 250 million. Aram mo kumpadring Al, tama iyan na tatauan na ning atensyon. Taan mga lugar na yan, puros yan delinquente. For so long a time, talagang perming minararasay dyan ang daga, mag-uran sa naning todo na pipendyente ang uralaw na pagbuhay-buhay kan mga residentes dyan sa naon ng bitan na lugar, na sa may Nonong, dyan sa may Patiwi area na yan, tabi kumpadring Al. Yes, tama katabi pa pinag-adalan talaga ini kan engineering department sa probinsya. And ini so na-identified na priority project na pwedeng mabudgetan hali sa Local Government Support Fund na piga-apod o LGSF. Oho. Kaya kaipuhan sa naman in endorsement sa mga rekisitos, iyo ang endorsement hali sa sanggunian panlalawigan. Okay. Kaya tulos-tulos na pig-refer ini sa Committee on Ways and Means sa pamamayo ni Board Member Ray Bragais. Iyan. Asin kan Committee on Infrastructure sa pamamayo man ni Board Member Gerardo Palmiano. Ni Jasem na Palmiano. Kaya tulos-tulos mapapod sindanin committee meeting. In fact, pag-schedule na tulos ini sa maabot na Lunes dahil sigun man sa pagkipag-uron ta kay Provincial Engineer Baclao, talagang nagalaom siya na uuyonan ini kan sanggunian panlalawigan. Dahil tama ka, talagang ang lugar na yan dyan sa Tiwi, taro sa mga problemadong lugar, oras na nagraot ang panahon, lalo nga na tag-uran, and kung may sana dahil magkimaraot pang panahon, yan talaga ang saro sa mga na-identify nindang dapat tawanin prioridad na proyekto digdi sa probinsya Canalbay. Okay, duwang porsyon kumpadring Alano, digdi sa may pamay Nonong over. Pagkatapos Tiwi Sangay Road, Uruan, Tiwi Albay. Yan. And
barangay ini pa din, may nunong. Yes, barangay Maynonong, harayo na yan, Oo. pasiring anduman sa may Huruan Baga, and talagang harayo naan. In fact, medyo dead spot dyan, maski ang VHF kay VHF radio. And ining sa may Tiwi Huruan and susaro, so Tiwi Sangay. Aha, tama. Ining oo. susangay gayud kumpadre ngal, iyo gayud din isu stretch na mapasiring sa 3rd district, over. Oo, siguro, oo. Ayan. Tama ka, duwang parte ini. Opo. Sa Saro, sa may Sangay area, going to Sangay Road, nabig sabi, Opo. 200 million ang planong i-budget dyan. Doon na kula ining sa barangay may nunong, 250 million. Iyo, sige, tataod-taod baka makontakta si Engineer Dante, nga aning ma-assure ang sa tuyang mga parantabay na something is going on, na maatindiran iyan. And in fact, iyan papabayaan man. Iyan pag pinabayaan ni Kinatawan Ray Bragais, sa Ways and Means, nako, sisingilon siya kan mga taga 1st District. Taga 1st District baga si Kinatawan Ray. Yes, so siyempre, saro yan sa mayor na concern niya man. And actually, suportado man kanil sa Guniang Parlawigan. Yes, in fact, oo. si board member Jasim Palmiano, bilang chairman committee on infrastructure, talagang decidido man na matutukan inita importanteng marayan endorsement kan sa Guniang Panlalawigan. Okay, so ano ang nangyari? O areglado sa Junta Provincial kan Albay, Areglado, ma-conduct lang din na committee meeting sa Iyo. Lunes para siyempre ang sunod kaan, mapas na sinda kay resolution endorsing kaining proposed project na ni kan Provincial Engineering, Iyo. kantidad 450 million. Sige, tabi, compadre Gal. Taod-taod, sa tuyo ay Okay. napag-restoryahan. Yan ang informasyon patabi pa sa luwas sa Kapitolyo, Alarmario, DCGB. Thank you so much, compadreng Al, sa impormasyon hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Ay, sabi man kan sa muyang news director, siyempre, muyang news director, si Papa Mar Dela, happy birthday, databi padingin Papa Mar, garo may nako akong impormasyon, may abiso na sa imo si kumpadring Eddie, Director Mar. Igwan ng imbitasyon yata na ipinaabot na para sa DCGB. Happy birthday, tabi, kumpadring Eddie. Hali ka sa samuyang news director, Mar Dela. Yan, tabi. Sa tuyang bubeltadahan, itong initial na informasyon na ipinagpaabot ni kumpadring Alarmario. Duman muna kita sa Premier Distrito man. Pading Jomar, good morning. Itong naunambitan na ipapatrabaho, bubugtakan ng slope protection, iyuan kumpadreng Jomar, so talagang perming minararasay ang daga kung may makukusog na pag-uran, over? Iyo, correct tabi yan, paring Pio, narumduman mo kan bagyong Rolly ata ito, Opo. na talagang halos sa bilog na porsyon kaiyan na may nunong ang ruminasay, natambunan talaga so tinampo. Naku. Halawig na panahon bago na-clear ito and na paralisar ka ito so dalan pasiring duman sa Camarines Sur sa Sangay Iyan. na ang agidigdi sa Banuan Kantiwi Oho. na isolate nin halawig na panahon so barangay Mayong Iyan. Oho. na iyuan nasa pinakapurunakan na Banuan Kantiwi boundary kang Camarines Sur. Opo. And kan maagihan man ito pero sadit-sadit na porsyon sana padit-diit hanggang so mapahiwas manggirara ito sa pagikan na pagtatrabaho kan DPWH. Iyan. Sa Oho. porsyon man na iyan, kan panahon na ito, igwang, kung di ako nasasala, more or less, 5 hanggang 8 persona ang nagadaan Nako. na sakob o inagihang kan landslide kan mga nakalihis na itong pagbagyong si bagyong Rolly siguro talaga ito. Naramdaman I'm ko, not sure oo. pero araw ka yan. Naramdaman ko, kumpadreng Jomar, ika mismo baga nagla-live dyan sa paluway-luway na pag saguso mo kandala na ayan, so piglaladawan ta sa publiko, over?
Tama ayo, pero dahil ako nakanto sa lugar na ito kang panahon na itong makusugong pasuuran, as in ang naagihan ko lang kay ito, so digdi sa may mainland kan Malinaw Tiwi, kan mapasiring na ako diyan sa lugar na yan, dahil na nakakabalda, Yan. so bihikulo tabi pa din. Yes, oo. Pigla live tabaga ito kutana, kaya Oho. lang madiklo muna na, tapos dahil naman kaya kan bihikulo. So, Na baldahon. so talagang Nagbalik ako duman, kinaagahan, nakamotor na sana ako, yun na itong piki-clearing na, as in pigaranap so mga nagkakawarang persona Oho. na inanod kan landslide. Okay. And then, so to naman sa pamainunong, saro man yan na delinquenteng area man, over. Iyo, actually, dyan so grabe so landslide kan panahon na ito tabi pa rin piyo. Okay, sige, sige. Ang ano pati dyan, ang itong sa mga lugar na linandslide, ang gilid kan tinampo, bata alang kawayan, may mga harong na, wala na, dahil na actually ngunyan, Oho. so mga harong, pinagbawalan na dyan pa din na magbugtak ki residensya, so mga sa gilid, baka sa mga sampas, grabe talaga ang landslide dyan, pero may pag makusugan paguran. Iyan, kopya. Sige, sige. Go ahead, kumpadre. Mientras tanto, pade, ang kooperasyon kan komunidad asing kan simbahan, ang saro sa mga naging dalan para maging matrayumpo ang kampanya kan lokal na gobyerno kan malilipot asing kan malilipot Philippine National Police kontra sa illegal na droga. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Major Manuel Junicio, ang Chief of Police kan malilipot matapos na ma-receive niya o kan lokal na gobyerno Oho. an award sa 2022 National ADAC o Anti-Drug Abuse Council Performance Award na itinukang DILG sa pagi mismo ni DILG Secretary Benjamin Abalos kan nakalihis na aldaw. Susog kay Junicio na dahil maninda magigibo ini kung dahil mahigpit na pagkikipagkooperar kan mga residentes kan Banwaan kan malilipot maging kan simbahan na naging dalan para mabawasan o mawara totalmente kasi deklarado ng 100% drug cleared at Banwaan kan malilipot. Oho. Nagsusog sa Chief of Police dahil ini nang napangyari kung dahil sa kooperasyon kan mga naunambita na persona. Kaya iba sa nagresibikan award, puwera kan Banwaan kan malilipot, iyo ang Banwaan kan bakakay, asin ang Banwaan kan kamalig. Ano lang po natin, mga kasama natin sa malilipot, kung po tayo magsawang magtulong at siyang malilipot. Opo, kasi kung ang kapulisan lang po mag-isa at walang tulong ng simbahan at pamayanan, malabo po nating mararating yung kaunlaran. Si Major Manuel Junicio, ang Oho. Chief of Police kan malilipot. Yan pa diyan, Bareta, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali man dyan sa Malilipot Albay, mga developments man sa First District. Sa paagian kan sa muyang koresponsal si kumpadreng Jomar Bien. Sige, dyan lang po kamo. Tama, Bel, tandakul kitang mga pag-istorya. Oras, Pilipinas, it's 9:35. An oras hatod sa Indokang. Revicon, ilabas ang multilakas. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Bugbugan sa trabaho? Kakayanin mo. Daming tatapusin? Di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Bumubuhos ang tiwala, babawi ng may pag-asa. Ibang ngiti ngayon. Bumubuhos ang tiwala, tuloy-tuloy ang pag-asa. Ibang ngiti ngayon, sa ordinary nation.
Drink responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. with proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising, offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smog, t-shirts, Sintra boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Life. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundo kang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko pa
5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Hyperacidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternativo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ito po si Coco Martin. At ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one. Para sa mura at di kalidad na gamot, Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, correct. hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much Tabi Chief Tech Ramir. Yan na naapudan niya to ang sa tuya pong mahiguso na provincial engineer si Sir Engineer Dante Baclao manungod duman sa indang pinaghagad na endorsement sa sangguni ang palalawigan tanganing iyan bagang nagakapirang delinkwenteng lugar diyan sa First District solusyonan ang pagpapararasay kan daga Hello Engineer, maray na aga po si Pio Tabi kan DCGB. Good morning, Pio. Sa mga paraan tabay. Opo. Nai-report ni Compadring Alarmario kasuhapon, formal na nailatag na databi sa sangguni ang palalawigan. So request nindo na ma-endorse paghagad in budget na more or less 450 million para sa slope protection kan nagkapirang lugar sa First District na sakop po kan sa tuyang probinsya. Over. Yung tabi, Pio. Actually, aloy na yan na piga-kwan ka ito. Kasi siguro mga kaaging bagyo pa na so naramdaman nito kaya ito na grabe talaga so nag-landslides dyan. Ngunyan, pigrito karmi ngunyan na kwanta since nagbaraguman sa mga signatories baga so nagagad-giraray kami kay endorsement alis sa sanggunian para maipadara duman sa national government. Opo. Iyan tabi sir na sunaon ng bitan digdi sa may nunong buda tiwi sangay. Iyo tabi anso talagang paurutrong problema na minalandslide and nakakaapektar ni marhay sa mga lugar na yan. Over. Iyo tabi Pio.
Yun. Sana makakuan, sana matawan tulos kay atensyon iyan. Kaya nga nagmaliugot kami na maghagad kay pondo alin sa nasyonal para matawan ta solusyonan mga bagay na yan. Opo. Ining so sa Tiwi Sangay, major road stretch tabi yan, Sir Engineer, ano? Iyo po. Actually, national road yan. Oho. And igwa dyan ka ito mananggad na nangyari, parang Typhoon Rolly yata yun, na igwang nagadan nga ni, and na-isolate, o dahil na naagyan ang tinapungan for several days. Oho. And sana talaga makonsider ang bagay na yan. And so duman naman sa may nunong area tabi, Sir Engineer, iyo pa yan so permi na minabagsak dyan ang daga tabi? Iyo tabi, iyo. Iyo may nunong area yan. In kaso iyan tabi matugutan o kaya makonsider kan sangguni ang panlalawigan, what's next tabi, Engineer? Ang masunod po kaya, ni-endorso mo yan duman sa kwan, ipapadarami duman sa national government, kay Presidente. Ayun. Through the DBM yata. Iyo, oo. Kaipuhan ta talagang kung daiyan masolusyonan finalmente, pabalik-balik ang problema, Engineer Tabi. Ano po? Pero may nga rin kaya, hanggang day pa yan na solusyonan. So, lalo niya na pirmi bagang mauran. So, sana matawan taki, kuya na yan, matawan taki solusyon para sa to yung mga biyahero, dahil makakaag sa peligro. Kung nagbiyahe sinda. Opo. Yung engineering intervention would be a massive slope protection tabi, Engineer? Iyo po, araw kaya. Ayun, oho. Sige, yung masana tabi, Engineer, at least na bubuhay-buhay yan na sa tuwing mga parantabay, haloy managad yan na problema pabalik-balik, tibaad lamang makonsider na yung todo-todo dyan sa sanggunian na endorsement and may paabot na duman sa gobyerno nasyonal. Salamat tabing maray, Engineer Tabi. Ayo tabi Pio, salamat po. Thank you so much sa mga tugang si Engineer Dante Baclao manungod duman sa report na ipinaabot sa Satuya. Importante yan, sa totoo lang, importante po talaga yan. Kami po, maski kami, testigos na talagang kaipuhanan na iyan na mabugtakan na nin massive engineering intervention. Ining slow protection. Kung itabi, it will be the same cycle again. Sana dai maning magbuwis na maning buhay. And pareho ang epekto kaiyan kung dahil malas solusyonan. Every time na kitang makusog na pag-uran, digdi sa tuyang probinsya. Ano? Sige. Yan sa may Tiwi, may nunong stretch na yan, tabi. And dyan sa may Tiwi, Sangay stretch. Kumpadreng Jimmy, good morning. What's happening? Yes, salamat Tabi Paday. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta. Tinapangan ni LMP President Mayor Adrian Salceda kan Napulangge, durante ka na-establish niya ang informasyon ka national news na sarong OFW minaltrato duman sa Kuwait. Si Jollibee Ranara. 35 anyos kung saan nakuha ining sinubsuban o sinuluan na bangkay kani, lawas kani. Tapos linupigan pa kumpadreng Jimmy. Sus Mario, matindi. Ngunyan, durante ka nasusugan na familia kay ni na-establish na taga Pulanggi palaan na susog ni so mga istorya sa likodan kan kabuhay paghinguwa kan pamilya taga barangay May Suwa pala ni kan Pulanggi pare. Taga May Suwa. Taga May Suwa Pulanggi. Kababayan tapalan. Ngunyan, nabubuhay pa sululo niya si Mayor Jess Salceda. Hurugos man ini kumbaga hugos man ini sa pamilya Salceda mga magurang kani. Yaning ini si Jollibee durante kan na panahon akiunon pa dahil natural alawig ng panahon an uminaragi and dusi magturugang ini naghinguwa na mag-abroad man pero naagom ini ning taga Las Piñas pa de. Kaya duman na nag-istada ka na nasa edad na tabi, kumpadring Jimmy. Yun. Pero ang mga gurang ka ni buruhay pa. Yaon di sa May Suwa. And in fact, dyan nagdakula ining si Jollibee. Ranara. Naglihiti mo. Ay talagang ngunyang ko pa sa nais yung pigaw para basa ko ang baretangan kumpadring Jimmy sa mga major newscast. Taga dyan palan sa uwas.
Mario Joseph, ano, sige. Pag-uwas, Pulangi, may suwa. So, Pulangi, may suwa kang Pulangi, over. Immediatamente, ang alkalde ka na Pulangi, pinasusog, ang mga magurang kani, pinaduman sa sayang opisina. Iyo, So, detalye, informasyon, and kan naraman na yaong paduman sa Kuwait, so bangkay, automatic nag-coordinar siya sa UWA tabi pa nanganing sa UWA, makipag-coordinar duman sa gobyerno kan Kuwait, and maiuli ini na bangkay kani digdi sa pamilya. So pamilya kay tagururang na sa mga magurang ama ina, mga may edad na pinatsikapan, may maintenance pinagsuportaran ini kan alkalde ta kumbaga kakontemporanyo ini kan sa iyang lulo. Yan ni dating alkalde Jess Salceda. Kaya pinagtatabangan niya ini, tinabangan sa financial, so tapos sa paglakaw kay ni duman sa UWA, and ang sabi, maabot na ini sa Manila. O ba ka nag-abot na? Iyan, gari nga ni naiabot na yung bangkay, kumpadreng Jimmy, kung tama sa kuyang pagre-recall, tanaasikaso naman ang kaduman. And so, iyan pala, minako ng barahibo ko pading Jimmy, taga-digdi pa lang sa Pulangi, dyan sa Albay, digdi sa Albay. Taga-digdi lihit mo, taga-digdi nagdakula. Mala so mga magurang, ugos sa familia Salceda. Dosing magturugang da ini. Ining na biktima 35 anyos sa edad. Yes, si Jalby Naranara. 35 anyos sa edad. Hirakman ko na paano ini duman, natural nagmatutugay kay man kanian alkalde takon ano pan intervention na pwede niyang maginibo. Gigibo niya, tatabangan niya dahil ang taday niya ini kayang dahil asikasuhon sa pagsabing gariman sana nagsususog siya duman sa mga panahon na nagtatabang-an sa iyang lulo sa mga nangangaipo. Roger to that, kumpadre Jimmy. Tinawan niya ini financial assistance, and pinaibahan pa ini pasiring duman sa Metro Manila sa Las Piñas tanganing sa Baton, duman sa aeropuerto an bangkay ka na sa indang sa Aki, and sabi dahil naman iniiuli digitabi palitan agum nga ni pamilya nag-i-start na duman sa Las Piñas sa Metro Manila. Roger, so dumana lang ini. Dumana ibuburol, ilulubong, and so proseso sa nakan pagdarakan na bangkay buda ining so pagtabang ni Alkalde Adrian dyan sa mga pamilyas kaiyan, iso pinag-aasikaso ngunyan kan alkalde kan Pulangi. So intervention mismo kan alkalde kan Pulangi, primero sa financial, and so mapa-speed up itong so komunikasyon o kaya koordinasyon sa UWA, dakulang tabang na ini sa pamilya tabi pa Kay itong so pinagbabasa ko initialmente, kumpadre, yan na istorya na yan, arbaga, ang paghuna ako, uwas, tanya ko, baka Bicol, baka, ito palang Pulangi. Nga ni, nasabi, taga-uwas, baka man, may suwa Pulangi. May suwa kan Pulangi, okay, sige. Yan. Sarupas, ultimo sa parte ka napahayag ni Mayor Adrian Salceda na kung igwan kita ni mga kababayan na sa dahil man naghahagad na araw ka ng mangyari, tanganing mariksi ang mga aksyon, intervention kan gobyerno, dapat automatic ipaabot ulos sa karaman kan na mga local official, arog sa alkalde, arog kan nangyari sa digdi na kumbaga nakaabot sa saya, medyo late na nga pero iningiwa na matabangan niya and yan, successful ang sabi na yaw na sa pamilya. Lalao man na pwedeng nag-abot na o talagang yaw na sigurasyon na makakabalik na yun sa pamilya. Tibaan lamang, kumpadre, igwa kitang numero ni Alkalde Adrian o kung magtugot na makahuron ta lamang. Diktanin ko ano, sige, dai balik. Number kay kuan. Sige, dai balik. Mayor Adrian. Ay, ko digding date na
Dito ko ang kupikapon ko. Aha, sige daw. Kung man ganawa na tatabangan ninda, schedule ninda na susundoon sa pamilya para tabangan ng makaduman sa Kuwait sa ladigan ng biktima. Kaya naldaw nito, nagtulot sila sa opisina ko, tigil-tagti ko sinda, siyempre lang mapatsing up lang sa mga kurang, pinaduman ko tulong sa local physician building, ng Serillo. So yan, naputol na di kita pa dito, masakat na siya sa stage. Tayaw siya dyan sa Kagsawa, partikan celebration kan ika 209 commemorative celebration kan 1814 Mayon volcano eruption. And so sisterhood agreement signing tabi pa rin. Okay, naku, taga Pulanggi pala. Aram mo, kumpadring Jimmy, ang nangyari dyan kay Jollibee, no? Medyo di sa naan ko backgrounder ko kani. Matindi yan. So aki man sa nakan amo niya na pinagsisirbihan duman sa Kuwait. Kuwait ba yun o Kuwait oh. So 17 anyos iyo man sa naan suspetsado. And uminako kang krimen ang ginibo linupigan sinulo pa so bangkay kan sa tong kababayan. Budos pa nga ni gayon kari budos pa. Irak man, makakirabo man pangyayari ni. Igwa nga niya kung nahiling na retrato sa tuyang mga kababayan duman sa Kuwait na mga paraan tabay tamam. So 17 anyos talagang gugulo-gulo. Kung mahiling mo, garing mo masuhong supayo. Maski sa litrato pa sa nayabot ka na, maski ba ko mamang kapamilya, gumuson mo. Nagbabasa mo. Garing gurumuson ko pa Isus Maria. Dahil kalaban-laban, haloy na palan ito na pinagmamaltratar kan 17 anyos na ito. Nakapanginit dugo. Linupiga na burusan, sinulo, iwinalat sa sarong kalye sa madesirtong lugar sa Kuwait. Jesus Mariosep naman. Sige. Naputol na si Pading Jimmy. So yung tabi, at least natabangan man kan sa tuyang alkalde dyan sa Pulanggi, si Alkalde Adrian, taga dyan pala nagada. All the while, I was thinking na taga uwas ta letter R, baga pag uwas baga R, kadaklan mga aryaw na dyan sa uwas. Redentor. Aram mo ko na nung Redentor, Chief Tech Ramir? Redentor, yan. Redrico, Redota, Redentor. Ang Redentor, Kangkong. Kangkong yan, yun ang apod sa uwas kang Kangkong Redentor. Ito palang taga Pulanggi and ugos sa familia Salceda so mga magurang ni Jollibee, and in fact dyan pala nagdakula sa Pulanggi sa may suwa. So familia ka itong late Mayor Salceda, Jess Salceda, urugo sa familia man kan mga ranar ining Jollibee, ito nakaagom na ini ranara inda ko kung ano so apilyado sa pagkadaraga tabi sa diyan nagdakula dumana nagkaedad na itong suna sa estado na ang kan edad na agom sa Las Piñas City nag-i-star kaya ito napatabangan kan masusog kan alkalde so istorya pinasusog so mga magurang tinabagan pa ang klaseng tabang and so may speed up pa. So pagtransportar kan bangkay ni Jollibee sos kaherak man tabi mga araw ka na bagay ba ya ay nako aram ndo kaito na panahon ni Presidente Duterte saro ini sa piga para explicar niya na ang kultura duman iba igwanin kaito pang culture sa Medio Oriente sa mga Muslim countries na ang pagtratar ninda sa indang mga katabang is an object, is a property. Iyo baga sabi ko para paliwanag ni Presidente Duterte. Kaya arugaan katindi minamaltratar ang nagkakapirang mga Arabo na igwanin mga domestic help na hali digdi sa Pilipinas. Ang paghiling nida kan object and it's a property ang paghiling nida sa mga babayi na pag sinabi bagang propriedad maski anong gibuhon mo, pwede mong gibuhon yan. Yun ang natatada pang kultura sa nagakapira duman sa Medio Oriente, mga nasyones Arabos. Yan supahayag ba ka ito ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Kaya ang sabi niya, mahirap talaga na mawara-wara pa yan sa mas lalong madaling panahon. Tuyo pa ng kultura
O ini, ang suspetsado, 17 years old, aki man sa nakan sa iyang amo, ay nako, sus Maria Josep talaga. So, condolence po sa familia, kan sa tuyong kababayan na yan na pinagmaltratar po, ginadan pa sa Kuwait, ining si Jalby Ranara. Mabulta po ang programa, pakalis muna ka na mga pagirumdom sa Code Baretang alas 10. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan. Nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plan sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon, grabe. First time enotong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Hinaga ni OFW Party List Representative Marisa Magsino sa Kamara de Representantes na imbestigaran ang sitwasyon kan overseas Filipino workers o OFW na nasa death row o nagahalat na mapatawan nin padusang kagadanon sa man iba-ibang nasyon. Sa isinumitir na House Resolution 684, pinag-unambitan ni Magsino na base sa report kan Department of Foreign Affairs o DFA kan Setyembre 2022, nasa 65 mga OFWs ang nasa
nasa death row kung saan 48 na mga lalaki. Sinabi ni Magsino na kaibahan sa mga kamauotan kan pagdangog kang kamara na maaraman an assistance o tabang kan gobyerno sa mga nasabing OFWs. Sigon kay Magsino, initanganing maaraman kung ano ang epektibong intervention o mga dapat gibuhon para maisalbar ang sa indang buhay mantang pigsusiguro na maitatao ang hustisya sa mga biktima. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Rexidol Forte. Bilis banat sa 4. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng newscast Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang nag-iinom nin Vitamin B kan Farex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Parex Vitamin B1, B6, B12. Ang Vitamin B kan Farex, tabang sa paglikay sa tanglay, tusok, bagol, asin sa pagutro kaini, katabang kantamang dieta asin ehersisyo. Kaya ang nag-iinom nin Vitamin B kan Farex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, at Garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Sige tabi no, thank you so much Chief Tech Ramir. Standby muna tabi all units. Buwelta na kita sa program at na-contact natin ang ating butihing Chief ng Public Safety Office, Sir Rolly. Manungod ini sa sitwasyon kung ano ang development tabi, may hururo na, may kinaaraman sa pag-mitigar kan traffic situation digdi sa Legazpi. Sir Rolly, maganda, maray na aldaw po si Pio Tabi kan DCGB. Good morning, Papa Pio. Good morning po sa ating mga listeners. Maraming salamat po sa oportunidad. Opo. Na kausap. Opo, kung maputol Sir Rolly, ako po ang tatawag, ano po? Po. Opo. Sir Rolly, I've heard na meron na kayong initial na pagtitipon ata yung sa Legazpi City Traffic Consultative Council, yung PNP, kung meron na, regarding sa pag-diffuse ng mga lugar na kasi ang traffic problema na talaga sa Legazpi. Over? Opo, kahapon nagkaroon ng full council meeting. Pinatawag po ni Council Alvarizo. Siya po ang chairman at ang honorary chairman po si Mayor Geraldine Rosal. Kung saan nagkaroon ng talagang discussion, interaction tungkol sa nagiging sitwasyon ng ating trapiko sa lungsod. Opo. Ano po ang nagluwas na pwedeng intervention na i-apply na tabi sa Rolly? Naisubmit na po lahat sa komitiba ni Consi Alvarizo yung mga issues and concern. Now, ang immediatamente na talagang dapat implementar ngayon is pakusugon o palakasin talaga ang enforcement. Yan po muna ang initial. But gusto ko pong maipabot sa ating mga listeners na sana po maunawaan ninyo na kahapon nagkalinawan na para malaman po ninyo sa mahigit na 200,000 residentes ng siyudad ng Legazpi, kumpuesto ng 70 barangays, ang ating pong kapulisan as a whole ay 200 lamang po, ibig sabihin more than 1:1,080. Ngayon po, ang ating PSO naman po, mayroon lamang po tayong 47 PSO. Ibig sabihin, at the whole force na dedicated sa traffic, sa PSO po is 30, at sa police po, yung pong nakapatrol, yung pong naka-duty sa SIPAC, magka-duty sila, concurrent duty na rin nila ang pagta-traffic. Kaya ngayon po, nag-order po ang liderato ni Mayor Geraldine Rosal na magkaroon ng dedicated traffic enforcer para tutukan ang mga problema sa trapiko. Ayun, opo. So that was one doon sa pagkahurunan na i-implementar tulos tabi sa Legazpi City Traffic Consultative Council kaso hapon, Sir Rolly. Ano po? Opo. In fact,
ongoing na yan, na-discuss mo na nung isang araw, talagang tuloy-tuloy na po yung ating obstruction because gagawin na pong continuing program yung yung DILG memorandum na pagtanggal ng mga obstruction sa ating mga road network sa karsada, sa barangay. Yan na po. At ngayon po, on the go na po yung team ni Sir Andy at saka ng ating PSO. Sir Rolly, ano yung rekomendasyon and ano ang intervention na ginawa ninyo insofar as yung PSO is concerned, yung sa traffic? Itong St. Agnes talaga napaka-problematic na yan. May mga oras na talagang parang nasa EDSA na tayo. And kung ikaw naman halimbawa gagamit ng alternate doon naman sa Washington Drive, ganun din. And yung dito sa may PSM baga sa may Riles and dito naman sa may Kabangan, diyan talaga Sir Rolly ang parang mga choke points. What's happening? Anong intervention natin diyan? Go ahead po. Ang intervention po ngayon yan pong area ng land bank, may nakadetail pong pulis dyan na usually po ang nakakapagpa-traffic dyan yung mga kliyente ng Land Bank of the Philippines na nagwi-withdraw sa ATM na dahil limited lamang po yung parking space ng ating land bank kaya napipilitan silang mag-park dito sa roadside, sa shoulder na nakaka-apektar sa ating trapiko. Now, ang naging immediatementeng rekomendasyon o solusyon na i-implementar na po ngunyan, tabi Papa Pio, is that yung pakiusapan yung ating mga drivers na unang-una, sabi nga yung visibility ng traffic enforcer doon sa mga choke points. Pangalawa, yung pagdidisiplina sa ating mga driver. Kasi hindi naman po ganung sasabihin natin na talagang napakagrabe ng problema ng traffic dito sa ating syudad. In fact, napakaswerte pa nga natin sapagkat kaya lang tayo nagkaka-traffic dito during peak hours. During peak hours po yan nangyayari. Ang peak hours po, mag-start po yan ng 7 to 8. Tapos sa tanghali, nag-i-start po yan ng mga 11 to before 1. Sa hapon, medyo matagal-tagal dahil uwian, nag-i-start po yan ng 4 hanggang 7 din. At yung nabanggit mong lugar, yan talaga, doon pag office hours naman talaga, pag banking hours, dyan tamay tapat ng land bank, talagang medyo mabigat ang daloy ng traffic dyan. Ang nangyayari pa kaya, yung mga nagkaka-counterflow parking, isa pa yan sa nagiging problema. Na dapat supposed to be dito ka nakapark sa tamang right side, kung halimbawang magwi-withdraw ka pa lang, napipilitan ka pa mag-U-turn. Ganun po ang nagiging problema at yun ina-address na lahat. Diyan talaga Sir Rolly, pero bumper to. Ang haba na, umaabot na dyan sa may Jollibee paminsan na kung rush hour Sir Rolly. Ano yes, po? Oo. Sabi kasi, ang nagiging choke point dyan, itong corner ng Belamore Street going to SM. Yan, And oo. then, pagka nagkaroon ng choke point, pagkaroon ng kwan dyan, mabigat ng kwan dyan, chain effect yan nung nangyayari sa may City Plus. Opo. Yan sa may SM Crossroad. Pagka nagbara dyan, barado, naapekto ng barado itong aabutin hanggang dito sa may Rizal Street, dyan sa sinasabi natin sa may Belamore. Kaya yan nga, yun ang nagiging problema natin lalo na sa may bandang hapon o talagang medyo may mga aktibidades na nangyayari. Opo. So sa meeting ng full council kahapon, anong rekomendasyon naman diyan sa mga ereng nabanggit mo na yan po? Pero kasi nung sa may land bank kasi napag-usapan na natin dito sa may pa-SM and diyan sa may pupuntang South Road na yan, diyan sa may City Plus Hardware. Over. Ang naanotaran po tabi is talagang kulang tayo sa signages kaya minsan hindi nakakapag-observe ng trapiko yung ating mga drivers sapagkat ang rason nila is walang nababasa mga proper signages and road signs. Yan po pinapatutukan ng city government and council sa city engineering na talagang lahat ng mga appropriate road signs and mga warning dito sa syudad dapat maayos, maging malinaw, readable at naunawaan. Okay. So, with that, Sir Rolly, sa meeting kahapon ng council, may makikita na ba tayo na parang mas visible na mga traffic enforcers in so far as yung PSO is concerned? Over? As much as we would like to, talagang ginagawa na namin yan. Kaya lang, sinasabi ko sa inyo, very depleted talaga ang ating strength. Yun, oo. Kaya nga ngayon, nagre-reorganize ang grupo na sabi nga, ang request sabi, magkaroon ng dedicated traffic task force na walang ibang tututukan ng pulis na yan, kundi ang trapiko. Yun. Yan ang mga napag-usapan. Kasi yung ating mga pulis dyan, minsan traffic, minsan patrol, minsan follow-up.
Kaya hindi talaga dedicated sila sa traffic. Kung sila ay nasa sipak, pag sabing matraffic, pinapupunta ni Hepe. Hindi kagaya nung tinatawag na ikaw, isang pulis ka, diyan ka talaga nakadestino sa choke point ng UST. Yung talagang dedicated na talagang area of responsibility niya ang traffic problem doon sa lugar. Yan ang magiging sitwasyon ngayon pag naayos na yung deployment ng mga tao natin. Opo. Meron pa Sir Rolly, diyan baga sa likod ng Santa Ines, noong mga nakaraang taon, parang merong gate na naputol na diyan sa may St. Agnes sa likod, igwa diyan ka ito nin hururon diyan sa likod ng St. Agnes igwa diyan ka ito ning hururon, inda ko kung tabi kon implementado pa ngunyan na sumanga nagluluwas na hali sa St. Agnes na vehikulos pwedeng paagihon sa likod kanat bridge na naputol si Rolly. Hindi kita yan hilingon ta kun iyo pa ito tutugutan pa ito na makaluwas diyan sa likod kang St. Agnes, lusot na diyan sa may Belamor yan diyan sa sa gate na yan ng St. Agnes sa likod yan baka mapika pa ni Sir Rolly yung Sir Rolly. Opo Sir Rolly, naputol Sir. Nung mga nakaraang taon parang may naalala ako, igwa diyan ning gate sa likod kang St. Agnes na pipaagi so mga ma-exit na nagsundo ka na mga bihikulo tabi diyan sa likod. Ano po, pig-implementar ba ito ngunyan? Over? Existing pa po yan. And one of the reason kung bakit talagang matraffic tayo is aminin na natin na napakadami ng volume ng bihikulo ngayon. Halos kanti dyan sa St. Agnes, 1:1 yung sasakyan nila Kaya minsan we have to accept na talagang napakadami din po ng mga sasakyan. Ikaw yan sa factor na hindi naman nadadagdagan yung ating karsada. Yun. So existing pa yung sistema na yan dyan sa likod ng St. Agnes, and yun magandang development yun. May observation pala kayo and on record Sir Rolly na parang dumami talaga na doble yung mga bihikulo dito sa Legazpi. Opo, angat na angat nung mawala yung pandemic natin immediatamente. Akala natin huhupa na ang trapiko pagkatapos ng Pasko at Bagong Taon, but tuloy-tuloy na halos wala nang pagbabago. Ang akala natin magsusubside yung volume ng bihikulo after New Year, pero hindi tuloy-tuloy talaga ang traffic, ang pagdami ng bihikulo dito sa syudad. Okay. Sir Rolly, kung meron ka pang gustong idagdag from PSO, go ahead po. Wala po ako ibang pakiusap ngayon kundi yung tinatawag na community participation, kasi po ang nagiging dahilan ng trapiko pagka nagkabuhol-buhol, kaunting sabitan. Sa bawat isang minor na sabitan, mahigit 1 oras na tetenga ang ating trapiko po. Dahil lamang yan sa hindi pagbibigayan. Now, kunti pong bigayan, disiplina po, dahil malaking tulong po yung suporta. Kayo po ang nahihirapan din ang ating komunidad, ang ating mga commuters, ang ating mga pasahero, ang ating driver. Dahil na rin minsan sa ating kagagawan kung tayo'y driver, sapagat ang mentalidad natin laging gustong mauna. Hindi po nasusunod yung first come first serve sa mga intersection. Ganun po ang pakiusap ko, sana magbigayan po tayo dahil malaking factor na maaayos natin ang takbo ng trapiko dito sa syudad. Ayun. Napakaraming salamat Sir Rolly, and any information kung magmi-meeting uli yung full council ng traffic sa Legazpi? Hinihintay po na maplansya ni Kagawad Bariso consolidate at magawa ng tinatawag na final plan at yung pagmimitingan sa masunod na pagpapatawa. Opo. Salamat Sir Rolly, mabuhay po kayo dyan sa PSO. Maraming salamat. Okay, thank you so much mga tugang. Si Sir Rolly Guerra, ang Chief kan Public Safety Office kan Legazpi, and he's a former Chief of Police kan Legazpi, kaya easy niya po, aram niya ang kawikaw ng bituka dito sa Legazpi and kasuhapon nagkaigwa man ang ganing full council meeting na yun na so pinagsusubaybay niya to istorya. Full council meeting yung Legazpi City Traffic Consultative Council sa pangenot ni Kagawad Bariso and yaon siyempre dyan si Alcalde G. Rosal. Iyon na po ito, so nagkakaperang rekomendasyones na initial na ipinagpaabot duman sa pagtripon, and sana po ma-implementar na yan dispes soften up na, mamitigar na ining traffic problem digdi sa Legazpi. Ang sentro na yung problema, sa sentro walang problema, yan lang po na mga choke points yan nakalaban ng Calle Rizal from Albay District to Legazpi, vice versa. Pag abot mo digdi sa may halik kang Albay, dyan paminsan ang bumper to bumper na kang traffic is
minaabot na paminsan sa may Jollibee. Ano? Sagkod na duman sa Kalaban ka street, sagkod na sa lapwas sa Santa Ines, St. Agnes Academy. Pag abantay mo naman ng diit, palaog naman digdi sa may St. Vincent Subdivision, palaog sa may Buragos, yan po. And halimbawa, ma-shortcut ka, maagi ka duman sa Tahaw Road, yun din. Pag abot mo dyan sa may Washington Drive, patay ka na naman dyan. Malusot ka naman digdi sa may City Plus Hardware, ali ka sa South Road 1, yung ganun din talaga. So, yan po. So, nagkakapirang na paghururo na duman sa traffic consultative kasuhapon na pinagkondusir ka na sa tuyang city government. Tabi Ands and Joshua, okay na po yung inyong pag-standby na inabot kita kan sa tuyang oras. And kinuata sa oportunidad na makahuron si Sir Rollis Guerra. Taram ta busy yan. Salamat po kan sa inyo pagantabay, asin amang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod, News Director Mardela. Ako man po si Pio Fernandez.